Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya 33 Yakobo kugarukana na Esau. Yakobo yaimutsya amaisho, yaareeba Esau naija n'abashaija be 400, yaabaganisa abaana, yaaha Leeya abe na Rakeeli abe n'abazaanakazi bombi abaabo. Yaayebembeza abazaanakazi n'abaana baabo, yaakuratsaho Leeya n'abaana be, hahereeruka Rakeeli na Yosefu. Yakobo yaabeebembera, yainama ahansi emirundi mushanju, okuhitsya obu yaahikire haihi na mukuru we. Esau yairuka kumubugana, yaamubumbatira, yaamugwa omu kifuba, yaamunywegyera, bombi baarira. Esau ku yaimukize amaisho, yaareeba abakazi n'abaana, yaagira ati, Aba abu oine ni baahi? Yakobo yaagarukamu ati, N'abaana abu Ruhanga yaahaire omwiru waawe ahabw'embabazi ze. Abazaanakazi n'abaana baabo bairira haihi, bainama. Leeya nawe yaija n'abaana be, bainama. Bwanyima Yosefu na Rakeeli nabo baija, bainama. Esau yaabuuza ati, Ebintu byona ebi mbugaine bibaire biri ebyaki? Onu ati, N'ebi ntwekyeire mukama wangye ngu angirire embabazi. Esau yaagira ati, Ebi nyine nibimmara, mwana wa maawe, ebyo ebi oine yegumire nabyo. Yakobo yaamugira ati, Ngaaha, naakweshengyereza, ku oraabe wangirira embabazi, ikiriza ekiconco eki nkureeteire, ahabw'okuba ku naareeba amaisho gaawe, naashusha nk'owaareeba amaisho ga Ruhanga, kandi wanshemererwa. Naakweshengyereza, yakiira ekiconco eki nkureeteire, ahakuba Ruhanga ankoreire eby'embabazi, kandi ebi nyine nibimmara. Yaamweshengyereza munonga, yaakitwara. Bwanyima Esau yaagira ati, Ka tugumizemu tugyende, nyowe mbeebembere. Yakobo yaamugarukamu ati, Mukama wangye, noomanya abaana ku bataine maani, kandi amasyo g'entaama n'ag'ente agu nyine nigontsya. Ku baraagabindirane eizooba rimwe, goona nigafa. Ninkweshengyereza, mukama wangye, orabe aha mwiru waawe, ogyende, nyowe niinyija kwija mpora, nk'oku amasyo agu nyine garikugyenda, kandi n'abaana oku barikugyenda, okuhitsya ahu ndahikire Seiri owa mukama wangye. Esau yaagira ati, Ka nkutsigire abashaija bamwe ahari aba abu nyine. Onu ati, Mbwenu n'ab'enki? Nsaasira, mukama wangye, obarekye. Atyo Esau yaagyenda eryo izooba naagaruka Seiri. Kwonka Yakobo yaagyenda naaza Sukosi, ku yaahikireyo, yaayeyombekyera enju, kandi yaayombekyerayo amasyo ge ebiju. Omwanya ogwo nikyo gwayeteirwe Sukosi. Yakobo ku yaarugire Padanaramu, yaahika n'obusingye aha rurembo rwa Shekemu omu nsi ya Kanaani, yaasiisira omu maisho gaayo. Yaagura ekibanja ahari beene Hamori ishe wa Shekemu ebicweka by'efeeza igana, ahu yaataire eihema rye. Yaayombekayo eitambiro, yaaryeta Elelohe-Israeli.